version complète de cette vidéo est disponible exclusivement sur Patreon pour les validés qui soutiennent la chaîne. Patreon.com/Ovela. Inside the mind of a king. I have dreamed my whole life. C'est sa fille? Under stars and Ouah, l'autotune à fond, quoi. burn bright. Parce que tiens, c'est son nom de famille, c'est Harris, je crois. Darkness becomes light. May my rule conquer time and set us free. Oh, I wonder what it means to be king. Alors, j'ai plutôt bien aimé, c'était cool, j'ai kiffé l'instru. Le piano avec des notes bien bresson à la fin, là. Bon, elle a plutôt bien chanté, mais bon, avec énormément d'autotune, hein, et je pense que ça doit être sa fille, et je vais le dire, j'en ai marre, arrêtez de mettre vos enfants dans vos sons, voilà, dans vos albums, dans vos projets. C'est bon, c'est bon, Kanye a commencé ça avec sa fille et tout, il y en a marre, j'en ai ras le cul, voilà. Passons à See What I'm Saying featuring Young Dro. Purée, ça fait longtemps que j'ai pas entendu du Young Dro, frère. What? Damn, qui est aussi d'Atlanta, je crois. Young Dro. Man, I must say, all the trauma due that I must pay tend to threaten my nominal stay. Man, but I know that all the respect that I protect, you internet cats, not no threat. Still I declare, you take it down, yeah, I'm prepared. If gameplay, they would not be fair. Yeah, I want to it. The price of fame, cause it cost too much. I want my change, think I bought too much. Okay, usually I be cool and moving and grooving in lobbies. Baddies with beautiful bodies, trying to introduce who to a party. Drinking and smoking and carrying on the 5 in the morning. High as the stars in the sky before the sunrise in the morning. Think I belong somewhere in the Smithsonian, son. Who knew I'd grow to be king from the felonious one? Called Lil Bad at Tilt the Bank Kid. Prodigal son came back home with the throne like we got a one. Dope kicked open, broke the tie up loose in. Hopefully I could dog prison and give from all of this trapping and hustling. Untouchable covenant came a long way from them Regals and Cutlass. To the gang of hustling, that surface no longer in the discussion. Came home with the throne like we got a one. C'est pratiquement du mumble rap là. Il avale quelques lettres. Donc Young Joe est en train de faire le refrain. Mais qui est en train de chanter? I've been popular, they been loving it. My clip like quintuple. Ratchet shit with substance. Birthday nigga grant custody. Little nigga never could fuck with me. Down to earth still at up at it. Luckily you stuck with me. It's alright to look up to me. Don't be walking around huffing puffing trying to meet mug asking what's up with me. Remember here somewhere like year 5 moves ahead in another realm. In the multiverse, I just spit another verse, even harder than the other verse. In an alternate dimension, took your lady, made a mine. I just let you fuck her first. The reality ripple in real time when you go home, but you feel that shit. Play the song for a look in the eye, realize, yeah, that's my bitch. Did it get too deep? Maybe I should change subject. Okay, the fact is you were not trailing on the wrong one for you to fuck with. Came home with the throne like we got a one. Lot of niggas playing game, yeah, but not us. Je n'accroche pas avec l'instru. J'accroche avec son flow par contre. Okay, the baddest ever walked on land, see what I'm saying? They know me from Atlanta to France, see what I'm saying? Precisely executing the plan, see what I'm saying? Everybody know the hustle is grand, see what I'm saying? Man, I must say, all the trauma due that I must pay tend to threaten my nominal stay. Man, but I know that all the respect that I protect, you internet cats is not no threat. Still I declare, you take it down, yeah, I'm prepared. If game played, they would not be fair. But yeah, I want to it. The price of fame, cause it cost too much. I want my change, think I bought too much. Pas ouf. L'instru, j'ai pas kiffé. Young Joe est assez inutile. Franchement, il aurait dû le remplacer par le chanteur, et puis c'est tout. Produit par DJ Toomp. Ouais, c'était bof. Attends, on va repasser à l'intro, parce que j'ai pas vu qui a produit l'intro. C'est
Wow, T.I. The Dream, Tamika, Tiny Harris et Shroud. Ok, genre tout le monde a contribué dedans, quoi. Bon, on va passer, je pense, au son que j'ai mis dans mon téléphone que j'ai trop kiffé, c'est Let 'Em Know. Ah ouais, ce son-là, purée. D'ailleurs, je crois que j'y ai réagi. Ah, c'est sérieux là? N'écoutez pas les gens. Alors écoutez pas les gens, les faits. Je kiffe ce son. Je kiffe. Tu veux voir mes réactions intégrales sans aucune coupure ni blocage YouTube? Ça se passe sur Patreon. Pour seulement 4 €, rejoins le palier validé, plusieurs vidéos par semaine, l'accès total aux archives et notre Discord privé. Nouveau, deviens un archi validé. Je réagis personnellement au projet de ton choix chaque mois. Album, EP ou vidéo YouTube, c'est toi qui décides. Soutiens la chaîne et débloque tout maintenant. Le lien est en description. Merci à tous les validés. Ah ouais, celui-là. Produit par Pharrell, let's go. Running to the checker flag, running through the red light. 12 kept me gunning, won't pull over till I'm dead right. Riding to the sunrise, can't about no bedtime. Ain't gon' get no bitches riding with me, let their head fly. Better know. From west side Atlanta, or the best style, all the way to Crenshaw. I'ma have the mind, nigga, better know. Big shit, poppin' in no little shit. Dropping bags, it's a lot to you, to me, a little bit. Let them ride, Chevy 40 cal, I'm allowed. Real dub boys in the trap. Big yacht, ballin' like a big shot. Niggas on my dick, make room for your big guy. Let 'em know. I don't turn wrestle, I don't lip box. Solitaires, all I do is big rocks. I came from Dillon Rock. On the way to hit it chucks. On the throne, bitch ain't when I'm on, she can kick rock, let her know. My foot is rubbing the gas. I'm blowing money fast. Let her know. I'm on the hey. I know this nigga. Ooh. Let 'em know. Big dog, how we get it bread. I ain't never scared. Big flex on a nigga head, what I'm standing on. Big net, big check, we don't get. Pushing weird back, better give me respect. And some more. Atlanta know for I would book the show for a grand or so. I was selling grand right on camera till them hammers go. Lane speaking to me what you need a camera for. Center hitter hitting hoes of centerfold. Better know. They call it ballin', we just call it living. They say you living day by decisions. Well, I'ma push it to the limit. Never mind the consequences. Interfering, nigga, I'ma handle business better. Let 'em know. On another level, my My sister assets I put put it together. together. Hit the pedal, do 200 everywhere I go. Better know. And I stay fly, just to show the day now. On the throne, bitch ain't when I'm on. She can kick rock, let her know. My foot up on the gas. I'm blowing money fast. Let her know. I'm on these haters' ass. I know these niggas mad. Par contre, c'est la première fois que je lis les paroles. Ah bah voilà, Skateboard P, Pharrell. Et le rack, Pop it so obnoxious, ain't gonna cautious promise, little gonna pocket full of crack. Number one, and still make it play with the one. Hit it with the sex, she's forever mine till I let her go. Let him know, let him know. Better know, let him. Better know, let him know. Better know, let him. I'm blinding money fat. I'm on these exact. Mais l'instru est sale et son flow est très sale. Et ce que j'apprécie avec T.I., c'est que c'est un gars de ATL, Atlanta, ok? Et Atlanta, c'est justement beaucoup de mumble rappers, tu vois, leurs textes sont pas forcément extrêmement travaillés, mais lui, il ressort du lot parce que la plupart du temps, hein, c'est vrai qu'il a un accent assez prononcé, mais il écrit bien et c'est quelqu'un qui sait parler, c'est-à-dire qu'il utilise des mots, des termes assez pas forcément complexes, mais assez pas des textes de tous les jours en fait, tu vois, assez recherchés, voilà. Et il les inclut aussi dans son rap. Donc moi j'ai toujours apprécié ça chez lui. Oh là là, qu'est-ce que j'ai kiffé ce son, voilà, produit par Pharrell. Mais franchement, Pharrell ne rate pratiquement jamais.
C'est quoi cette dinguerie? C'est comme quand il a produit pour The Clips. Quel album c'était? Quel album c'était? J'ai encore des sons de cet album dans mon phone, mais qu'est-ce que c'était bon. Pharrell, merci man. Franchement, ce gars, je sais pas comment il fait, depuis des années, il continue à balancer des bangers. Là, on va passer à Where I'm From, featuring Anderson .Paak et Stallone. C'est qui Stallone? Je connais pas. C'est pas Sylvester Stallone, hein, ça c'est sûr. Allez. Ah, c'est une chanteuse. They say the money gon' change me, fuck 'em all, I never be the same. And, they wanna keep me in my lane, but hell no, I took a different angle. They say the feds gon' cage me, how so? I look good on paper. They taking shots at the kingdom. Shit, I can't blame them. And if God don't take me, bullets only graze him. Fire don't burn me, nerves unshaken. The critics don't faze me. Wolves done raised me, Pirelli stay turning. The curves can't break me. And living so foul, I can hardly breathe. Dream in the clouds, I can hardly reach. Anderson .Paak. Anderson .Paak, grand chanteur. J'aime beaucoup. Raised in the cocaine, built to be recession-proof, product of the dope game. With finesse reigns to the shots fired. Drive by minivan, getting hot wide. Since a young nigga outside eating hot fries, I've been laced with the game for my pops died. From what game gets ran, but no games get played. Been a grown-ass man from a real young age. It's imperative to stick to the narrative. Beware the arrogance, he go and make Ouais, il utilise les termes impératifs, narratifs. Same place you get your oxtail from. 9-figure IPs, trip to the Maldives. Wait for selling OZ before I got an ID. Overcame the kind of shit before I ever came out. We endure pain way worse than you complain about. Je pense que Anderson .Paak a dû produire aussi le son. Ou coproduit. Parce qu'il est complexe. Et puis la structure des percussions aussi, c'est un peu à la Anderson .Paak. L'instrument à cordes derrière là. Par contre, j'aime pas le fait qu'il n'y ait pas de différence entre le refrain et le verse au niveau de l'instru. Il n'y a pas de drop, tu vois. Il n'y a pas de contraste. J'ai bien kiffé le ad-lib de yo. Là, ce qui est cool avec Anderson .Paak, c'est que c'est un artiste avec un grand A. Il produit sa musique, il chante par-dessus, je crois que c'est un drummer et tout, tu vois. J'adore. Alors que T.I., on va dire que c'est qu'un rappeur, tu vois. Il produit pas ses propres instruments. Et ça se ressent. Mais c'est un très bon rappeur. Alors, produit. What? Anderson .Paak n'est pas dessus, c'est Dr. Dre. Et Them Joints. Bon, après avoir. Maintenant que j'ai lu que c'était Dr. Dre, je reconnais pas forcément la patte, mais Dr. Dre a justement cette tendance à bien remplir ses instrus. Et celui-là était bien rempli, tu vois. Et honnêtement, hein, moi, il m'a perdu Dr. Dre. Il a encore quelques fulgurances par-ci par-là, mais il m'a perdu. Après The Chronic 2001, Dr. Dre là, 2001, il m'a perdu. Franchement,
c'est plus le Dr. Dre que j'ai connu. Je trouve même qu'il a un petit peu changé de façon de produire. Et c'est bien, tu vois, mais ça ne me parle plus en fait. Le son est pas mal, un peu répétitif, hein, vraiment, c'est toujours la même chose. Et puis il n'y a pas de différence entre le refrain et les verses, tu vois, les couplets, c'est dommage. Alright, on va passer à Rant. Bon, T.I., s'il te plaît, tu nous balances des sons un peu qui te ressemblent, hein, à la ATL. Oh, c'est tellement Biggest soulful. misconception about me is that I give a fuck, nigga. Standing in trust, see the cityscape, trying to hustle up on me a Chevrolet, stack as much as I can in the day while keeping mine off a nigga dinner plate. I'm outraged, my spot blazing, hate fuck nigga, they contagious. I walked in with my gun blazing, back out to my whole sunbathe. Bitch, I'm already rich and legendary, I don't need to be more famous. They say opinion like asshole, but don't force me to see your anus. I'm a free thinker and a true speaker, they see me and say you're dangerous. The same way with a table turn, I work both sides of the turntable. That's big facts, nigga, no fable. Still mentally unstable, till been like this since the second grade. Ain't never needed no jump cable. It's an in crowd and I'm an outsider, that's okay. I need no favors, but I've been flyer than outside. These niggas lame and got no flavor. Either niggas bragging, got no paper, or a fuck nigga way more paper. But I got him and nigga, you can't fake it. Ain't in you, that why you can't taste it. You get excited about the minimum. Upper class to me's a normality. These niggas don't compare to me, they ain't as rare as me. I'm a rarity. Birthdays, we in Costa Rica, anniversaries gonna Paris me. While I'm living, better cherish me and live through me vicariously. As the story goes, could be any day, that's why I'm paranoid, need therapy. But I'm here for something. God told me I'ma live long enough to take care of it. And I'm not no trouble. We ain't running from it. Yeah, how it go. Take it how it come. Don't care about no trouble, no. We ain't running from it. Yeah, how it go. Nigga, take it how it come. Tough time don't last long, tough people do. Every storm gon' run out of rain. Got to see it. Ouais, don't last long, il a dit dans la langue. Il a même pas prononcé le ST du last. What the fuck I care? Pulling up my chair to the table, looking everybody dead in the eyes who ain't want me there. Ain't gon' be fair. Wanna do a nigga bad like you had it coming to him with his homies. Nigga ain't no way how you gon' prepare. Dig a hole for yourself, that's your only prayer. Can't make me doubt myself. I accept my perfect imperfections. Nigga came in, yeah, the king ever since then. You ain't never seen less. Stay rich regardless of my circumstances. L'instru est riche. Ouh, le Lopas. Faudrait qu'il fasse plus souvent ça. J'aime trop les Lopas, man. C'est un son très fancy, quoi. Le gars qui aurait pu rapper dessus aussi, c'est Rick Ross. Grand Hustle. Hey man, nigga, don't help me help the bell, nigga. Nigga, I don't need no mercy, nigga. Turn the fire up, you hear me? Nigga, do your worst, partner. Cause shit, once you get through doing your doing, nigga, it's my turn. You dig what I'm saying? Ain't no fun when the rapper got the gun, is it? Hell is you saying? You don't fuck by no tough times? Fuck you can do to me? Shit, nigga, I been through the word, nigga, I bust through the bottom, nigga, came back, nigga. How's that? Fuck is you saying? Better recognize what the fuck you looking at, nigga. Accept no substitution, nigga. King! Bitch. Purée, pourquoi est-ce qu'il est aussi vénère? Il parle beaucoup du fait que il n'a plus rien à prouver, que, je sais pas, que il est retombé, puis il s'est relevé, puis je sais pas quoi, tu vois. Bah, c'est normal, hein. Le gars, il doit avoir quoi, 50 ans maintenant, T.I. ou un truc comme ça. Donc, bon, on peut pas rester connu et être au top éternellement. Je suis désolé. Mais le son, je vais pas le mettre dans mon téléphone, mais j'ai kiffé. Comme je l'ai dit, il est très fancy, quoi. Produit par Villanova et Keep It Filthy. C'est pas mal comme blaze. En tout cas, très riche en piano. Voilà. Des notes très basses, contrastées avec des notes très aiguës. Next, Mr. Him. Alors celui-là, j'en ai entendu parler, je ne l'ai pas écouté.
encore moins lu les paroles. Donc voilà ce que... La version complète de cette vidéo est disponible exclusivement sur Patreon pour les validés qui soutiennent la chaîne. Patreon.